እንግሊዘኛን ከዜሮ ነው የምትጀምሩት? እነዚህን 10 የእንግሊዘኛ አረፍተ ነገሮችን ዛሬ ደግሞ ከኔ ጋር እንማር። I am happy. I'm happy. እኔ ደስተኛ ነኝ። I'm happy. I'm tired. I'm tired. ደክሞኛል። I am ready. I'm ready. ዝግጁ ነኝ። I need help. I need help. እርዳታ ፈልጋለሁ። I don't understand. I don't understand. አልገባኝም። Please speak slowly. Please speak slowly. እባክህ በቀስታ ተናገር። Please speak slowly. I'm coming. I'm coming. እየመጣሁ ነው። Please wait. Please wait. እባክህ ጠብቅ። እባክህ ጠብቅ። I don't know. I don't know. አላውቅም። I don't know. I can do it. I can do it. I can do it. እችለዋለሁ። I can do it. እነዚህን አረፍተ ነገሮች በየቀኑ ተለማመዷቸው። ከዜሮ ጀምራችሁ እንግሊዘኛን ለመማር ከፈለጋችሁ ናት ለርኒንግን ፎሎ እያደረጋችሁ